Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani kuyankhula kwa Bon Kalindo dakhalani pomwe. Malawi ine ndine Bon Kalindo. Nangofuna kuti ndikupasireni breaking news imene ikuchitika ku Kamuzu Central Hospital. Tikamanena kuti boma ili lalephera, boma ili president akunamizidwa, boma ili ulamuliro suli on top of the affairs, ma ministers akumunamiza president, palibe chimene chikuyenda. Kamuzu Central Hospital yakhala kuchokera dzana kuzafika lero la Mulungu tikukamba pano kulibereko madzi, ndipo ma patient akuvutika, ma toilet ndiozaza, ma patient akusowa madzi okuti agwirisire ntchito, oti ma room ma ward ni mosakolopa, mukungonunkha, muli ntchentche zokhazokha chifukwa cha kusowa kwa madzi. Tangoganizani inuyo kuchokera dzana kuzafika lero Kamuzu Central Hospital, chipatala chachikulu kwambiri muno Malawi komanso mumzinda wa Lilongwe, kulibiretu madzi. Ndipo peza ambiri amaona ngati timangolankhula, tagwirani choncho a Malawi kuti tithe kulankhula ndi patient mmodzi amene ali kumeneko, amene akutitumizira uthengawu, komano mwina dzina lawo sachula chifukwa cha kuopa zina ndi zina. Tagwirani choncho timve uthenga umene mumvere uthenga umene takwanisa kuwajambula a patient amenewa. Hello, ine ndine patient kwankuno ku Kamuzu Central Hospital. Malawi tikuvutika kwambiri, kunoko madzi anasiya dzana, madzi sakutuluka, tikulephera kupita ku toilet, zimbuzi kuno ndizozaza, moti tikuvutika kwambiri. Amene ali ndi azibale yawo pafupi akumakwanisa kukawabweresera madzi. Ena ndamva kuti olo mwana akabadwa azimayi akupita kumakasamba kwawo. Ena ife amene tikudwala kwambiri tikungogona osasamba. Tithandizeni abale, tithandizeni, tavutika kuno ku Central Hospital, tikuvutika, madzi kulibe. Amene kuyankha foni yawo akhumbire chaponda, kwayimbira abida miya nawo sakuyankha mafoni. Hospital administrator alibe chimene sakuchita. Tikuvutika kuno ku Kamuzu Central Hospital. Tithandizeni abale, tithandizeni, zikomo. Ndi mmeneto a Malawi mwamverera kudandaula kwa amayi amenewa kuchokera pa bedi ku Kamuzu Central Hospital. Tiyeni tikalandira uthenga umenewo tiyagawirenso anzathu kuti aziwe zimene zikuchitika ku Malawi mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera, abusa Lazarus Chakwera. Ndithu uthenga umene tinali nawo padakali pano ngati breaking news ndi umenewo. The DC.